Lelu tshipanda tshietu tshia kueyemena Mukalenga udisangisha netu Bana ba Nzambi, moyo wenu. Mbombu ni mbombu ya bantu mioyo Jani ndi Mwambi Kapumbu. Nzambi ta Tudi ne disanka bua kupetangana kabidi dia lelu wa matuku anayi a ngondo muanda mutekete bua tuetu kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi ne mioyo yetu yonso kudi Nzambi ne mitshima ya muomumue, balombodibue kudi Nyuma Muimpe wa Nzambi. Eyo, tuakupeta dia lelu kabidi bua tuetu kutendelela Nzambi wetu mu muakulu wetu wa Tshiluba. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale kudi bonso badi batuteleja ne batendele netu popamue mu nyuma wakatutekela Nzambi. Katuena ne mamanyisha mutudi mua kuamba, tumanya amu ne miaba mishilashilangane bantu badi mu binyongopelu, kudi aba batshidi mu malalu a mpitadi batualombela Nzambi, ne aba badi mu malu makole ku manzubu yabu butudi nabu mbua kulomba Nzambi bua Nzambi atambe kutumvuila. Nunku kumpala kua kulomba Nzambi, netuanji kuimba musambu wa bantu bonso. Musambu wa bantu bonso. Musambu nomba 86. Udi mundombola dijani dijangajani munjila yonso ingaya Nzambi mulu mulombodi undombole undombole Nzambi mulombodi wanyi Nitegemena nijembe wewe udi mulombodi. Udi kenga udi nani udi sanka udi pepi mumaluo so apanshi Zambi udi mulombodi Undombole undombole Zambi mulombodi wanyi Nitegemena nijebe wewe udi mulombodi. Kulonda Yesu akwate kuchanza chandi Nimendisa kamujila udi mulombodi wanyi. nebe, tshiena ntshina kuya kuebe, udi mulombodi wanyi. Undombole, undombole, Nzambi mulombodi wanyi. Nitegemena diebe, wewe udi mulombodi. Eyo twakuimba musambu wa bonso butudi nabu katataka mbua kulomba Nzambi bua kutonda, bua kulomba Nzambi bua nyuma ikale munkatshi muetu, bua kulomba Nzambi bua kubala ne kumvua kua Diyi dia Nzambi. Tulombayi mu dina dia Kristo. Tatu Nzambi, Tatu mufuki wa diulu ne wa buloba, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kristo ne Tatu wetu kabidi. Tulualu kumpala kuebe mu diba edi dituakamana kupunga bua tuetu kukutendelela mu muakulu wetu wa tshiluba mene. Tulualu kuudi bu bantu babi, bualu bua katuena bakane. Misangu ya bungi tudi tuenza malu mabi bu mu mubidi bu bantu, ke kayi tulualu kuudi bua wanji kutufuila luse Nzambi wetu. Tutulomba bua ne witabuji kututumina nyuma webe atulombole mu kutendelela kuetu. Nyuma eu ikila mu mitshima ya aba bonso badi muakale bateleja diyi edi, bua diyi dipete muaba munda mua mitshima yabo. Ikala netu, ubanga netu Nzambi wetu, mu kubala ne mu kudiumvua kabidi. Mu dina dia Kristo Mukelenge wetu tutukulomba nunku, amen. Bana betu, netubala mukanda wa Nzambi mu mukanda wa muprofete Yeshayi. Tuakatambuka amene tumaleta tuitu tuikala tukese natamba kutubuikidila misangu ya bungi pa kubala kuetu ne lutatu. Mu mukanda wa Yeshayi chapitre wende wa 51 verse wa kumudilu too ne kudi muanda mukulu. Meyi a busambi kudi Siyone. Teleja matshu enu kundi nuenu badi balonda buakane, nuenu badi bakeba Yehowa. Tangilayi ku dibue kuakanupandabo, ne ku tshina tshia mabue kuakanumbulabo. Tangilayi kudi Abalahama tatu wenu, ne kudi Sala wakanulela, bualu bua pakadiye pa nkayandi nakamubikila, nakamuvudijila disanka, nakamuvudijila nakamuvudija bua ikale bantu ba bungi. Bualu bua Yehowa wakusamba Siona, wakusamba miaba yawu yonso yakadi bikulu, wakuvuija tshipela tshiawu bu budimi bua Edene, ne tshipela tshiawu tshia lusenga bu budimi bua Yehowa. Disanka ne disankidila nebikalemu, ne kusakidila ne diyi dia kuimba kua misambu. Umvuayi diyi dianyi, nuenu bantu banyi, telejayi matshu enu kundi, nuenu ba mu tshisamba tshianyi, bualu bua diyisha dia mikenji nedipatuke kundi, Ne kulumbulula kuanyi kuakane nekuikale munya kudi bantu. Buakane buanyi nebusemene pabuipi tshitupa tshipi, lupandu luanyi luakuya ku mpala. Maboko anyi neakokeshe bantu ba, ba mu maloba a ku muelelu wa mayi manene nebangindile, nebeyemene diboko dianyi. Bandishiye mesu enu mu diulu, bandishayi mesu enu mu diulu, tangilayi buloba muinshi muadi, bualu bua diulu nedijimine bu muishi, buloba nebusunsuke bu, bu tshilulu ne badi bashikamamu nebafue bu tuishi. Kadi lupandu luanyi neluikaleku tshiendelele, ne buakane buanyi kabuena bumushibue. Nungumvuile, nuenu badi bamanye buakane, badi ne diyisha dianyi dia mikenji mu mitshima yenu. Kanutshinyi bipendu bia bantu, buowa kabunukuatshi bua matuku abu, bualu bua tshibayibayi netshibadie bu tshivualu, ne tshiishi netshibadie bu miosa ya mikoko. Kadi buakane buanyi nebuikaleku tshiendelele, lupandu luanyi neluikaleku too ne ku bikondo bionso. Edi ndi dia Yehowa. Amen. Je vais essayer de lire aussi en français dans le livre de, du, du prophète Esaïe, la délivrance, la délivrance et le retour. Écoutez-moi, vous qui poursuivez la justice, qui cherchez l'Éternel, portez les regards sur les rochers d'où vous avez été taillés, sur le creux de la fosse d'où vous avez été tirés. Portez les regards sur Abraham, votre père, et sur Sarah, qui vous a enfanté, car lui seul je l'ai appelé, je l'ai béni et multiplié. Ainsi l'Éternel a pitié de Sion. Il a pitié de toutes ses ruines. Il rendra son désert semblable à un Éden et sa terre aride à un jardin de l'Éternel. La joie et l'allégresse se trouveront au milieu d'elle. Les actions de grâce et les chants de cantiques. Mon peuple soit attentif. Ma nation prête-moi l'oreille, car la loi sortira de moi. Et j'établirai ma loi pour être la lumière des peuples. Ma justice est proche. Mon salut va paraître et mes bras jugeront le peuple. Les îles espéreront en moi. Elles se confieront et elles se confieront en mon bras. Levez les yeux vers le ciel et regardez en bas sur la terre, car les cieux s'évanouiront comme une fumée. La terre tombera en lambeaux comme un vêtement, et ses habitants périront comme des mouches. Mais mon salut durera éternellement, et ma justice n'aura point de fin. Écoutez-moi, vous qui connaissez la justice, peuple qui a, qui est, peuple qui a ma loi, peuple qui a ma loi dans son cœur. Ne craignez pas l'opprobre des hommes et ne tremblez pas devant leur outrage, car la teigne les dévoreront comme un vêtement, et la gerce les rongeront comme la laine. Mais ma justice durera éternellement, et mon salut s'étendra d'âge en âge. C'est la parole du Seigneur. C'est la parole du Seigneur que nous venons. Di dia Nzambi dituakumvua mu kubala kuadi. Nunku nye tutete kuimba musambu bikala ditalala mu nomba 260. Eyo, bana ba Nzambi, twakumva kubala kwa mukanda wa Nzambi mu mukanda wa muprofete Yeshayi chapitre 50 ne mu mvese wa kumudilu to ne kudi mvese wa mwanda mukulu. Bualu buetu bunene budi budi buamba ne ditekemena bua aba badi ne lumvu, ditekemena bua aba badi ne lumvu anyi kumvua. Bana betu, lelu tudi tuakula pa bantu badi ne lumvu, bantu badi bumvua. Kwetu balua kuamba ne kumvumvu wakala kumvua pakamuya ntanda mu diulu. Kadi bana ba Nzambi, Nzambi udi musue bua bantu bikala ne matshi a kumvua padi Nzambi muikala uyikilangana nabu. Ditekemena bua aba badi ne lumvu. Mu muakulu wa Mfalansa tudi mua kuamba ne une espérance pour ceux qui écoutent. Une espérance pour ceux qui écoutent. Bantu badi ne lumvu badi bumvua padi Nzambi muikale uyikila nabu bambila malu. Nzambi udi ubikila mishindu isatu ya bantu bua kumumvua bua kupetabo ditekemena. Mishindu ya bantu idiku isatu idi Nzambi ubikila bantu aba bashilashilane bua bobu kupetabu ditekemena. Bua kupeta ditekemena dia Nzambi bidi bikengela kuikala ne lumvu padi Nzambi muikalangana uyikila nebe. Bualu bua Nzambi udi umvuija bantu malu mu mishindu mishilashilangane. Mbuena kuamba se, bua kupeta ditekemena bidi bikengela wikale ne lumvu padi Nzambi muikale ukubikila. Mishindu isatu ya bantu badi Nzambi ubikila. Ba kumpala ngaba bantu badi basumpakana bua kupetabo lupandu. Bantu badi basumpakana bua kupetabu lupandu. Mu mvese wa kumudilu badi bamba ne, telejayi matshu enu kundi nuenu badi balonda buakane, nuenu badi bakeba Yehowa, tangilayi ku dibue kuakanupa kuakanupandabo ne ku ne ku tshina tshia ku tshina tshia mabue kuakanumbulabo. Aba mbantu badi basumpakana bua bobo kupetabo lupandu. Tuakuamba ne, Nzambi udi ubikila mishindu isatu ya bantu bua kumvuabo bua kupetabo ditekemena. Dieu invite trois catégories de personnes à l'écouter pour retrouver l'espérance. Ba kumpala ngaba bantu badi basumpakana bua kupetabo lupandu. D'abord celles qui s'agitent pour chercher le salut. Tshilejelu, tangilayi dibikidibua dia Abalahama didi dituvuluija bua se Nzambi wakafuka tshisamba tshinene tshia bantu ku lulelu lua bantu banunu babidi bakalua bankambua ba tshisamba tshinene. Dibikidibua dia Abalahama bamana kuikala bantu banunu, Nzambi bualu bua Abalahama wakadi ne lumvu bua kumanya bua ne Nzambi udi ungakuila mpindieu, Nzambi udi ungambila umujula mu buloba bua bankambua babu bua yeye kuya kukuabo. Abalahama wakadi ne lumvu. Bualu buetu budi bua kuikala ne lumvu padi Nzambi muikala uyikilangana nebe. Nzambi udi uyikilangana ne bantu mu bikena kumona. Nzambi udi uyikilangana ne bantu mu bifukibua bidi mufuka. Kadi bualu budi muaba eu mbua kuikala ne lumvu bua kupeta ditekemena dia mulayi wa Nzambi. L'évocation d'Abraham rappelle que Dieu a pu créer un peuple nombreux à partir d'un couple âgé et stérile. Dibikidibua dia Abalahama didi dituvuluija bua se, Nzambi wakafuka tshisamba tshinene tshia bantu ku lulelu lua bantu banunu badi bakadi kabayi ne lulelu, bakadi bankumba bakulela bakupe tshisamba tshinene tshia kulua. Nunku tshisamba etshi tshia kulua anu ku bununu bua bantu aba babidi, Abalahama ne Sala. Divuluka dia bienzedi bia kale bia Nzambi bidi mulayi wa bienzedi matuku alualua kumpala. Le rappel des actions passées de Dieu est gage de ce qu'il fera encore demain. Bualu bua yeye kena ushintuluka, udi muomumue. Nzambi padi muikala ulaya, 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 bantu badi ne lumvu badi bakudimuka kudi Nzambi. Pashishe dibikidibua didi kudi tshisamba tshia Isalele. Mu mvese muinayi badi bamba bishi? Umvua diyi dianyi, nuenu bantu banyi, telejayi matshu enu kundi, nuenu ba mu tshisamba tshianyi, bualu bua diyisha dia mikenji nedipatuke kundi, ne kulumbulula kuanyi kuakane nekuikale munya kudi bantu. Tshisamba tshiende tshia Isalele. Divuluka dia bienzedi bia kale bia Nzambi bidi mulayi wa bienzedi bilualua matuku kumpala, bualu yeye kena ukudimuka. Pashishe dibikidibua didi kudi tshisamba tshia Isalele. Yelushalema neabikidibue kabidi, bantu nebumvue mbila ya disanka, kabidi nebimbe misambu ya kutumbisha nayi Nzambi. Mulayi eu udi ulambuluka to lupandu nelufidibue kudi ba bisamba bionso bia pa buloba badi ne ditekemena, badi ne lumvu padi Nzambi muikale ubambila. Bualu buetu budi muaba eu mbua kumvua padi Nzambi ukuambila, padi Nzambi ukubikila, padi Nzambi ukuleja bualu butudi nabu mbua kuikala ne matshi a kumvua bua tuetu kuikala ne ditekemena. Mu mvese wa muanda mutekete udi wamba aba badi bamanyi ba mikenji badi ne bena lukuna pambelu pa Isalele. Tudi tumona Isalele muikale munyungulukibue ne bena lukuna misangu ya bungi. Kadi Nzambi udi ubambila anu bua ne bikala bu badi ne ditekemena, padibu ne lumvu, bobu nebapete ditekemena, bualu bua Nzambi kena ulaya patupu. Aba bonso to ne bisamba bionso tuakubikidibua ne bana ba Abalahama anu mu Kilisto Yesu Musungidi wetu. Mu ditabuja, mu kumvua kua meyi padi Nzambi muikale uyikilangana netu. Nzambi udi utusengelela mu tshikondo etshi mbua tuikale ne lumvu ku meyi andi, tuikale ne lumvu padiye utuambila malu. Nunku tuikale ne ntema padi muikale utubuluila malu masokoka. Anu aba badi bikale ne matshi a kumvua mbadi mua kumvua tshidi nyuma muikale wambila ekeleziya. Diyisha dia lelu didi pa bualu bua kumvua nyuma wa Nzambi padi muikale uyikilangana nenu. Diyisha dietu dia lelu pa bualu bua kumvua kumvua padi Nzambi muikale uyikila ne bantu. Nzambi padi mukuambila malu. Bualu bua Nzambi padi ulua kutudi, udi ulua mu bikena kumona. Nzambi udi ulua mu bifukibua bidi mufuka. Kadi butudi nabu mbua kulomba Nzambi misangu ne misangu bua kuikala ne lumvu bua kumanya tshikondo tshidi Nzambi muikala wakulangana netu. Aa meyi atuakadi nawu bua kuakula bua dituku dia lelu mu dina dia Kilisto. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tuasakidila bualu bua wakutuyisha mu mukanda wa Yeshayi, wakutuleja mishindu ya bantu bantu aba bas, mishindu isatu bantu badi badifile basumpakana bua bobu kuikala ne lupandu. Olu kutuleja mishindu ya bakuabu bakuledibua munda mua aba bantu banunu, Abalahama ne Sara. tshisamba mene tshisungula tshia Isalele bu muudi utuyisha mu mukanda webe. Wakulu kutuleja kabidi mushindu wa bantu aba bisamba kayi bionso bidi bikuitabuja, bualu bua biobio ne tue, bo tuetu bonso ne tutubikidibua ne bana ba Abalahama. Nunku tuasakidile Tatu bualu bua udi utusonsola bua tuikale ne lumvu padi muikale utubela, padi muikale utuyisha, bualu bua udi wakulangana ne bantu bebe mu mishindu mishilashilangane. Tuasakidile Tatu bua bualu ebu. Diyi edi didi kuama mamuma mu mitshima ya bantu. Kadi nananga tutu kusengelela mpindieu bua bana betu badi bashala ku Congo ne mukalenge wa ditunga dietu ne masalayi etu na bena Congo bonso badi batangalaka mu matengu a mala bonso anayi. Tulombela kabidi bantu bonso badi ne ditekemena kudi Nzambi wetu. Ikala Nzambi wabu ne Nzambi wetu. Tukulomba nunku, itabuja milombu yetu ne dibenesha dietu Nzambi wetu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema, bua Mukelenge Nzambi, bua Kristo Mukelenge ikale butumbi kunudi mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Nzambi ikale mulami wenu too ne tshiendelele. Tshiena ne kua kunyemena pananku didia wewe Yehowa dibue dianyi Yehowa ngabu wanyi Nzambi Nzambi kuikule to O Nzambi Nzambi kulekedi to Dibue dianyi undame Kane luse Dibue Dibue dianyi undame Usoko Kane luse Muchima Muchima kukankinasha udine mukusambi ne mukulami mwimpe palwa malu makole o Nzambi Nzambi kuikule to o Nzambi Nzambi Kundekedi to Dibue Dibue